Psalm 16 on page 17, down to verse 8, singing to the tune Golden Hill. Hashin other vi clachig sailm bhain for him kiat blianish agus hashin mar Eaglais other vi gana viach gymachorgin vi gianushin na scriptor in a ganye salam agus shishin ar in clachig gevakin ach sé uní bhí gra gymachorgin bhí clachig sailm bhain sé ní eile bhí gra gyfel rwtsami eile tadamisgte am sy'n Eaglais. Sé sin yn reply. Han jalaf seo leis an an-diugh hill sealtain cho únachtas sa bhain Eaglais Shaor na de háisií an 8-3. Ba gachneacha sé sa cómhstrithe agus an doscail an Eaglais sa Chríost agus a gobracha cómhstrithe Chèile ar na chríomhscúla i figan dúil. Gyda bhain Eaglais Shaor cho únachta ag an am sin hanig immer scaragasteach in de van uair sin a bheith a chríomhscúla an neachcan an lá. Yn eist, ha bwyla don an-diugh Chèile, chan an nid imi yn yn sosgail ach mae yn 2 eurig an sy'n Eaglais. Han dwrmach Sharon MacLeod na finnistid an Lewis. Ag tíad go bhá ha cúid láidead chun a bhíach na Chèile na scripta den itid di cúd an nagi a bhí a clach go ghlaíon ach a cúidile láidead chun a bhíach na Chèile a níðin bíbal di cétach ach sailm a bhain. So ha da bhuion di cúd aracamid go má láidead fachóid in árs tchénig mar a hachad an nudí agus ag tíad go bhá a bhórchuid is muineach go raibh a fracarach agus scriptaral atharrachaidh host cúise. Ha mis gyntach o'r leisach o gúnig seo scas gyda sin yn oi gyntig sin son y fi tîn gwy cogúnig agus gyntach. Go hen charomi it son atharrachaidh einchgin ach hanig atharrachaidh agus an dói hachad sin díadach an moment am is muineach na de hanig sin go bhí de jésped a chúis bha cúitis muineach nach tíige atharrachaidh ach hanig atharrachaidh chateach a mis leis go persanta ó bha mi fadach gin riirichte agus bha mi fadach léna sailm agus bha mi fadach gin go rá fachgal na fídain an bíbal dí ceannach soilead go bhfuil salam go bhfuil na sailm fracarach an an agus go bhfuil fachgal na fídain dí málaigh sailm a chlachcu. Chan an na bhain an sa Gaeltach agus na hiileanne na Sharon NicLeòid a chan Sabhal Mòr Ostaig. Fer a bhfuil na bholacht a chuide ha godacha agus an na ministralach an na coláiste na Eaglais Shaor an na Donéitiún. As a choláist ha Jeffrey bheach gomisc na Holanich ha cuideach in son Lions cuid na nui. Chanead na buair ag mu sin na Holanich or ha sin tíadach. Cuideach in dhéanú is an na bhí ga jesped ro'r hig. Ach, sy'n rhywbeth jahan gyfer cwtjanish ha cddiolch i'n mlionas fe gynnyl a cddiolch i'n naflon. Nach yle ffeincan doi y bwragaif ffyrach as yn Eaglais Shaor o'r
ha aid di bodjan y gwael, mae hawdd o'n adfynistir as yn Eaglais Shaor. So yn y bodjan sy'n hawdd giawlt yn gynghrw gianer, gynghyw mwyswas agos gymbrosnach yw yn oieri ha ceddigtio as yn Eaglais. Nes sy'n y cilwch ag yn rasta loian, ciol agos salaman. So mae haffag yn iawn na chael ceintiachas gyfel a sgriptorol fi clech gyg loian agos ciol. Chanwr gais yn y bodjan as yn y gwael. Chanwr gaif gra wel, ni mi eisiau stri y son sio, cyrra mi gian ar y sio, cym mi swas sio, mae'n elw hen ceintiachas gyfel sy'n garirw sgriptorol. Mw sy'n hadau'n iawn, na chwr yn y bodjan y gwael. Agos as jai fi nanolan eich sio sy'n blionach yn, hadyn ni sy'n ysych i ffarnach el ceintiach nwr gaif fi'n aministiaran as yn Eaglais Shaor. Jimmy gyn yn oigri, fel iat yn unig Jimmy gyn yn llysg sio. Hami Eaglais College leis yn hyg y reiniad ag yn assembly hami cwdfalch yn hyg a sio agos fi'n gymad college ma fe dwynia yr son camal rys yn oig rys yn ledioch yn y sailm ach fi'n cwdioch college le agos yn a hason. I grew up in a different kind of church where singing hymns and alongside psalms was just perfectly normal to me. Because I've been so familiar with a different kind of service, I prefer that, and I think because that's what the main practice is throughout the world, that it makes more sense to maintain that. I'm not really sure where I stand on the issue regarding the whole instruments and hymns in church. I can sort of see both sides of the argument, and I'm not really convinced by either one. Mis mi okbil ama vi kamal lish na salam hator ha vias ha mas ha iats yn gymat dwi'n sasyn y ffeicyn ond ystwyach yn adialich gyfel dia cwngr yn ysach gwbwcar ach a mis mi ok gyfel tora chan ysyn y tig chan yl dyn y tig stiad o ddyrd mae hig dyn ysdiach yn Eaglais doch na hlet tig sgysio na sy'n y bring mi yn Zion agos fwyd yn adialich mar sian sgysio na hela adnes modern. Hefyd sy'n gembiach gyfel y sailm ho imochi Samanji sirot fiad. Hami gembiach gyda yn spirit a had porscht dynistach don Eaglais. Agus gyda cyma cymrstach gain y fi fiach yn fi yrdochig agus urochig yn Eaglais gys dynia horstistach. Fel y cast gymryd dyn y seinn o'r yn iach o sien sef yn ys dy hyl ac o twyd yr iawaidio fan dwyl ac yn hyn. As ni clachgach seilm a ha sien. Mi'n has ni bdion idd oren sgriptorol a ha miltjun dyflianach yn y gwrs. Ha mi smwniach gyfel na seilm sonharwchtio oedd as ni gar warok hen go trich gan y ffeilisrich yn gaeli mar eisiau. Ha ni seilm ffrygyrach an y nimedoch doi oedd ha cial dlw ydy'r ffeilisrich yn salameter agos ffeilisrich yn Mòr an-diugh triplet agus agadan agus dualchas agus diachan hashin gar warok hen ans na seilm an the seag sé scahan a han na dior na seilm agus heka mat harstagin sin hen na warok an fénis hier gaivi mar agus ha sin sein na scriptadan agus han na seilm frukkerach het son gach siach agus gach shillebish basti Shillevis fyrir sacrament sich bydd yn hirna iddyr I halwch. Agus ymwydach shillevis shille han y seilm lief rycrach. Ela ciast fi ffac alamach loien. We sôn y jyn ydych ha Eaglais yn yla gan clachgag, tord I Eaglais yn yla y fiag yn hwyld, clachgag, gwsôn y jyn anam chriast. Agus sé miach y dhéirich miscúch gan y ministiadan nach bechorgen i fi ffac alamach
anam chríos nar seinn. Gysonidju na dda hasi ysmyiochwg ydd mana ha y mibl, mana ha hymynig nwag y colonig rwyd dyfa iawn symynig y gialdig. Agus awnsgach ni nar siarafasyn, hasin y clachgag anam yn hiwna. Nar nŵni, nar liefig, nar siaramanochig, hwla ni hasin y gianw nar siarafasyn, hasin y clachgag anam chriast, agus bas chriast, agus asher i chriast. Nys ych angen mi gra, nachel sy'n y ddydyn awns na sailm. Ach had awn gwydiafar awns na sailm. Agus siamiach gyfeg na ministiadyn sio, wel gosiona sy'n, gosionachel sy'n y clachgych gwsaiad anam chriast. Yn chriast y fanye gaf e fiol, Fawon o gys yn ian y fag, na eisiau graag yn i'r nyniol, ach yw'd y geien y farag. So, rwa dwlich hwn, vordig mar y vort mi, va agus charw. Va siach gyrwys acam. Gyrwysyn dolyg yfroch i'ch triplaj. Tŵns dy triplaj as yn Eaglais. Ach charw siach gyrwys acam. Gyrwysyn yn noi y fain y fa tort sŵr. Ga coichinol y fa giori loi'n chlach. You know, it has to be a mutual respect, and sometimes I feel like people are frowning on me or on other people who might be in favour of the change. Gyda ha cwyd na chael cyndig mi yn y bech gynach ha fôr chwyd gymat dael ma'n ha dy crytsin. Fel e cwmysach ma ha gan i glosiwr ffydych unigtia ag yn am sio. Gyda na criasti yn sio yn yn raf mo ymarwyd, ac ich an hawdd yn bycarstion ein sgarag fo Chèile nhw di higeg yn y chwysper sio. Atoi yn y carriage ac am hyn, hynny la dy son gyna rhywch sy'n idr. Sa sian cyrch gylor ma aiat yn smwgl sian cyrch, hynny mis dog rhaid rhywch gyda ciarrawn. Cha fe sy'n bring mi ein cws idr, fe sy'n biawn yn ti'n nord, ach hynny la gaharach gyda carriage yn hwnnw sgyfel sy'n has cardos gyfel sy'n ffein adar. Lys y chwbl cael adar das yn hyl sy'n rwyd chob big a hon. Sa'n chabachodd ga bwy hwrt ydd cards yn sydd carriage yn sydd ydd fi ffein adar. Ffeim sy'n fi shouting an hyl gyfel sy'n isa cwlach is son cfias nach hyl sy'n ysig yn art. Sy'n mich yw'r rwyd yn chob big ffysio. Díad go bh dochas acam nach bís garga agus go deach in iad bhí gobracha cála agus Eaglais stiúdach an-diugh scriptar ar ceist agus go deach in iad a soscail i haramnacha agus enimchtíos a chrúbhscúil a hálspás. Ha alapa y cyffeimid Eaglais unigdia. Hesaled gyfel na ministrydyn, na heolfichin, na holanich, agus iatyn na han bwyl yn Eaglais y cent i ffachol ie ar sy'n ffigwstyn agus treorachil. Lys yn dochus gynnurin gaf wlyg ffyddiwch còmhstrithe Chèile a goirid.